thing o, but Take your wig, take your wig. Man, which phone be the man? You still look the phone wey I dey use. Now see your own phone. See the phone wey I dey use. Oba, you sef you no dey try o. But see wetin you dey use why? Why sef dey ask you why? Because the phone sef don scatter. Hello, ladies and gentlemen, it's your boy Vale Talker, aka Gabriel, the voice note guy. It's another day the Lord has made, and we shall rejoice and be glad in it. It's been over 1,000 years since I did anything regarding settling cases, pranks, and all that. But I'm back like I never left. I'm back like I forgot my BB charger. Oshe, baddest. Anyways, guys, there's a guy beside my side, wey dey come complain say her boyfriend is threatening to deal with her, basically because she said she does not want the relationship again, and she does not know why he has been ranting and making all sort of noise. Wetin you do am? Omo, I no do am anything. You no do am anything? Nothing. Come close, come close. Your papa know say you get boyfriend? Normally, na coded something. Na coded something. Normal. So now, him dey tell say him go deal with you. Yes. Say you, but wetin make you say you no want? You don get new boyfriend? I get new man normally. You get new man? This my present boyfriend no dey do anything for my life. The only thing wey he manage buy for me na only this thing wey dem dey call phone. I no be say na iPhone, normal Android phone sef. I no fit use am take snap picture, nothing, nothing. So na make you know you wan leave am. Normal na. Are you aware that that's an act of small small witchcraft? No be witchcraft na. Person no dey do me well. No be I go leave am. No, but na young boy wey dey try. You sef dey try. You sef dey try. Everybody dey try for each other. You sef, you fit, but you fit buy am phone if you get money. Make e go also well, make e try, make e do well for my body. No be all this small small thing wey e dey do for my life. I no fachi am. Do you know that this is some level of entitlement? And entitlement dey come with thunder, mini thunder. I no understand which kind. No, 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 no. But you know, I may not be say I dey follow you dey quarrel. Na you bring case come, come like say I dey wan dey vex. But no wahala, we go reach the end of the case. So, but the way you dey talk, e be like say you no really love the boy. I no love person and I dey with the person. Come stay close to me. No dey shift, no dey shift away from blessings. I'm the blessing right here. So you say how you no love person and go dey with am for years. Yes na. But the way you dey ginger say you wan comot, say you don see new man. Wait o, are you expecting money, or as the new man promise to make your life better? Omo, e don promise me o, no be naira o. E dey Jant na. Okay, the new boyfriend you get, e dey Jant. Yes na, normal. No be naira e promise me o, na doors. Worldwide Plutomania. Him promise you doors. Yes o. You see how you go of doors now, you wan dust your boyfriend. That one na normal matter. Na normal matter. But are you aware that this is not fair? It's not fair. Na me send the boy make e no get money. Are you actually saying this in front of a camera? No man, na person no get money. No, e go go also. You know, so say normally, stand for where e mate dey stand. Normally, I'm not supposed to work as kind case because this is a case of entitlement and some touch of witchcraft. Because you dey tell me say make I go meet boy wey don dey with you since. Say the boy dey threaten say he go deal with you because you wan leave am. But you sef, you know say the way you dey sound, you be like say you dey sound a bit ungrateful. The boy never try for you. Person wey buy you Android phone, you no try. I no talk say e no try. E try, but no be wetin I want na e dey do for me. Okay, you want helicopter? Ah ah, private jets. You want private jet like this? No man na, sure. This wey you wear na wig. Na wig o. Na wig. You no gum your hair. You no gum my hair. You no gum your hair, abi? Ah, okay, okay. And the boy don buy you some things before. How many things e fit do? Na just small small things wey no follow na e dey do for me. Na e dey do for you. Normal. Wey no follow, wey no really make too much sense. E no too. E no too nice like that. No. Ha. I want to believe that you are a good girl. No man now. Ah, ah. But the way you are sounding is funny. Any man in that status wey you dey talk to like this go feel vex. Anyways, let me not be the one to judge you. I will first hear from the man whether himself dey mad, because it takes two to, you know. So if like say himself, the head no correct, because how come una dey date for this long when na now una don decide say una wan separate? I just dey manage with am. Okay, you dey manage am. I dey bear, I dey bear since. But as this my new guy don promise me many things, swear. Your new guy don promise you many things? Ah, stop. Oh, yeah, I go comot for the relationship. So guys, it's about to get really interesting, because this girl right here has said that her new guy has promised her every single good thing in the world, and she doesn't want the old guy again. It's about to get really interesting. Keep watching, guys. Person dey find you. Na your girl be that, abi? Ah, na my girl now. Your real girl. My girl, wetin she dey do? Like your one and only. Eh, I know. And na she say you dey threaten her, say you go deal with her. No, no go fight o. Just stay one place. No, I'm not ready for fight. Eh. Bros, good day. Yeah, I greet you special. I greet you too. Your girl na be this, abi? My girl be this now. She dey complain bitterly. Say you tell her say you go deal with her because she wan leave you. Say she no wan do again. But you know say no be force. Na im the force woman dey do. Why you come dey force her? Oh, that one na me and she matter na, and I no know who you be for this matter. This one she come complain give you. You be detective. No, I no be detective, but I dey detective. Oh. And this is a case of criminal. This is a criminal case. Minor joke, eh? She dey complain, and this is a matter of life and death. She say you dey threaten her, and if she carry you go police now, you go enter trouble. You go sign undertaking. If you undertaker, you wan sign undertaking. No problem. The threat thing wey she dey talk about na normally I tell her I love this girl. No be say na one thing. You don invest for her. You don invest for her. Have you give her some money before? Investment and like me, I never really invest for myself, so I no fit talk about that investment side. But I dey try for her. I dey support her. You don buy her wig or phone? E get something dem no dey really talk about. No, talk am, talk am, talk am. Make we dey make everybody hear. This one wey she wear for head, sef, na you run am for her. The phone wey dey. This thing wey I dey manage. Worldwide Plutomania. That na normal thing. Presido. Only that one wey she talk say dey manage. You don see how she dey sound. No, I understand you. I understand how you feel right now. But see, she say she get boyfriend now. New boy. Shanga. Clean carton. Wey she don get. E get wetin I go tell you. Get wetin you wan tell me? Eh, oh. You get update wey you wan give me? E get wetin I go tell you. Coded o. Abi you wan talk am for here? Wait o, do you love this guy? That one na question. You no love am again? Omo, the love don die. So you no want am again? I no wan do again. Make e just free me. Make I dey go. Free, make you dey go. Make e just free me. So you no reach your standard again for life? E no reach na, e no reach before sef. I just dey manage am. You no reach your standard at all? E no reach. Ha, my body dey shake. Wait, wait, wait. You get any information wey you get apart from wetin your boyfriend, this your boyfriend promise you? Which kind of life he promise you? Ha. He promise me many things so. Eh? Promise me he go carry me go abroad. Promise you money. Promise you money. Promise me money now. How much? How much he promise? Na money o. How much? $1,000. Okay. Another guy. Okay, wait, wait, wait. Let me get this thing straight. I understand. Let me get this thing straight. Wait, let me get this straight. So her boyfriend say he promise her $1,000. No be me be her boyfriend again. No, no, no. Say the new guy now say he promise her $1,000. Wait o. So now you know about this $1,000. All these things now we dey take dey get problem now. Now I tell you wetin, na she, I no pursue her, na she run come meet you. No, she know wetin she dey do. So you know about the one pali dollars. That one pali dollars. Yeah, ma tell you, ma shock you, ma tell you something. Wait, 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 wait. Before you talk, eh? The one pali dollars wey she dey talk about, eh? Wait, calm down, calm down, calm down. Okay, okay, no problem. Now because I say I dey try know why she wan really leave you. Is there any other information? Because I no dey lie, I no dey try for her. No, that, I wan know. E get any other thing wey this boy dey do wey you no like? He dey wipe well. Is he active in service? Everything, dey do everything. He dey hit am. Well. You know una wey dey slim, una dey get energy, una energy no dey finish. Be like Fast and Furious. Need for Speed. I see where I take like her. You like her like that, and you like her like this o. Yeah, I like her. You like the structure. Yeah, I like her like this. But baby, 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 you know. Na so, na so. All my life na like that. I like the fact that you like it. So now this guy no really dey do any other thing. Na the fact say he no too get money na be your problem. Yes. It's just the fact that he does not have enough funds. He no get shishi. He no get shishi. He no get. But boy wey buy you air, buy you phone, he don try now. I don tell you before, say all these things dem no follow. Dem no follow. Ah ah, my mate dey use iPhone 15 Pro Max. See wetin I dey use. I dey use crab. You dey use crab? Like this phone, na this phone. Which phone be the man? You look the phone wey I dey use. Now see your own phone. See the phone wey I dey use. Oba, you sef you no dey try o. But see wetin you dey use. Why? Why sef dey ask you why? Because the phone sef don scatter. Now you come go buy Infinix for, na Infinix be that be? Come go buy Redmi. Yes. You go buy Redmi. Redmi wey cost for girl. You sef no even get red, anything red close to you. Na only shirt wey you get na be red. You can't even dye your hair red small. Okay, see wetin go happen now. I want to beg you. Is there any way you are going to forgive this guy? And is there anything that this guy can do to you that you are going to be happy and take him back as your boyfriend? He no do me any bad thing wey be say I wan forgive am. I don tell you say my new guy dey wait for me. Make he just free me, make I go. I no wan do relationship again. Oya, wait, ma ask you, okay. So now, like, nothing go make you date am again. Nothing for this life. Life go make you date am again. Like, pata pata. Nothing. Even if, what if you go beg your mama? Why you go go beg my mama? Wetin concern my mama? Na my mama dey follow me do the relationship. You no fit continue again. You no do again too. No, see how the man E don burst, e don burst, e don burst. Come on, e dey whine. So as e land, you no fit do again. Yes, no. Let me say wetin I dey do here, I dey do now. Because if I tell you wetin dey involved, so you say you go. You say you get what you wan talk before, wey I stop you. Wetin you say you wan talk before? Fire down. Man, dey hear the order. Normally, she feel say she too smart. Okay. Me, I love her. But even say I use my heart still dey follow her, make my brain still follow small. Okay. Too. So na make I say, this girl get the way I take dey look her. If she fit dey with me no matter what. I say okay. No, you no get who wan be like say if oyibo man talk to them, they no go get their mind no go dey. Yes. So I be like okay, you no get as you wan be, make I just carry fake profile take talk to this girl. Now I use oyibo man picture take talk to her. Wait, wait, wait. Yeah? What is the name of the person? John Wick now. John Wick. Wait, come. What is the name of your boyfriend? You. Wait, wait. What is the name of your boyfriend first of all? The 100 dollars wey you dey find, you go get am now. 100 dollars abi 1,000 dollars? 1,000 dollars. Wait, wait. Let me get this straight. Let me get. Wait, hello, hello, hello. Wait, wait. You don burst. Babe, so you don trust? Wait, calm down, calm down, calm down. Wait, calm down. Wait, una come, una come, una come. If I get you correctly, na you be the John Wick. Na me be the John Wick. I never believe you. But wait o, ma ask you one question now. You are so wicked. Wait, oga, madam, calm down. Na wicked. Ma ask you one question now. Na wicked. You no know say John Wick na person dey act film. How John Wick go date you? So John Wick no see white girlfriend, na you wan date. You no see, your boyfriend don use your head. Now going back to what I was saying. So now are you saying that there's no white man anywhere? No white man anywhere. Like no white man. I just know who she be. He don burst. He don burst. And she dey say she no fit follow me. Babe. Now you know what's going to happen. Now you go go see another man wey dey try. Babe, so all these things, you know say wetin go happen? I just dey na joke. Wait, wait, calm down, calm down, calm down, calm down. I don't understand. Do you want to continue dating her? Babe, you talk say you love me. Oh, this one na question I no fit. I no go fit. No fit again. I no fit. Ah, bros, why you dey do like this now? Pass this phone, come. Wetin you wan look for? Ma, see now, get no. I want snap you picture. You wan snap? Dem no dey use this kind phone take dey snap picture now. Come now, ma see. No, you no fit look am. You no fit look am. Wait now, you why dey do like this now? Wetin you wan see? You never check am. Make I just see. Bros, take. Calm down. Wait o, wetin you do? Wetin you wan do? Wetin you wan do? Bros, come. Bros, come. Wetin you wan do? This phone, e no still mean anything o, but take your wig, take your wig.